Dywedodd Iesu ddameg oedd yn mynd rhywbeth debyg i hyn. Roedd dyn yn cerdded i lawr y llwybr i'n pnawn braf, yn meindio ei fusnes ei hun. Pan darodd ei droed yn erbyn rhywbeth ar y llawr. Gafodd syndod i sylweddoli mai cist o drysor oedd. Edrychodd arno am eiliad a meddwl, mae fy nhi i, a phopeth ynddo yn werthfawr iawn i mi. Ond, mae'r trysor yma werth llawer mwy na'r rheini i gyd, does dim cymhariaeth. Neidiodd a dawnsio mewn llawenydd, cyn brysio adre i werthu ei eiddo i gyd. Brysiwch, brysiwch, heddiw yn unig, mae'n rhaid i popeth fynd. Gwaeddodd wrth werthu popeth cyn gynteg a gallai. Hyd yn oed y pethau oedd fwyaf pwysig iddo. Doedd nhw ddim yn cymharu â'r trysor yma. Cyn gyntad ac roedd yr eiddo wedi mynd, brysiodd y dyn i brynu cae. Doedd dim eiliad i'w golli. Cyrraeddodd y cae a'i wynt yn ei ddwrn, a phalu, nes i'r pridd ddiflannu. Ac yno roedd y trysor gorau erioed. Roedd yn fwy na allai fyth ddychmygu. Roedd y dyn yn hapus dros ben. Dameg y perl gwerthfawr, Mathew 13. Dyma ddyn sy'n prynu a gwerthu pethau. Masnachwr ydy o. Mae ganddo got ffwr crand a het sydd efo plien mawr floppy. Hon yw ei ffefryn. Mae'r tŷ mae'n byw ynddi'n un crand iawn hefyd. Mae ganddi 5 llawr a gardd enfawr a phwll pysgod aur ynddo. Mae gan y masnachwr bopeth mae eisiau. 15 ystafell yn llawn dodrefn, 4 rhewgell yn llawn bwyd, a 3 oergell yn llawn diod posh. Ac o dan ei fatres, mae mwy o arian na allwch chi fyth ddychmygu. Llawer mwy. Ydy wir, mae gan y masnachwr bopeth mae eisiau. Un diwrnod mae'n gweld rhywbeth mewn ffenestr siop. Rhywbeth arbennig, perl perffaith hyfryd sgleiniog. 500,000 o bunnoedd, meddai'r dyn yn y siop. Mae hynny hyd yn oed yn fwy na faint sydd o dan fatres y masnachwr. Ond mae e eisiau'r perl yna, fwy nag unrhyw beth yn y byd. Mae'n brysio adre, mae ganddo gynllun. Mae'n gwerthu ei ddodrefn, ei rhewgellau, ei oergellau, a'r bwyd ynddynt i gyd. Gwerthu ei bysgod, ei bwll, a hyd yn oed y tŷ. Mae'n gwerthu ei got ffwr, ond ei het gyda'r plien floppy. Mae'n cadw honno. Honno yw ei ffefryn. Mae'n menthyg berfa ac yn ei lenwi ar arian. Ac i ffwrdd â fo, mae'n rhuthro'r siop i brynu y perl gwerthfawr. O, diar, meddai'r dyn yn y siop. Rwyt ti ychydig yn bryn. Be am i ti werthu dy het i mi? Chwarddodd y masnachwr. Yna mae'n rhoi'r het i berchenog y siop, ac yn estyn ei law a chymryd y berl. Hwrê! Y masnachwr yw perchenog y perl gwerthfawr. Mae Iesu yn dweud, mae Duw fel y perl gwerthfawr. Iddo gostio popeth i ni ei adnabod, mae'n werth mwy na'r byd i gyd. Y diwedd.